Kemudou mai Viti. Au sa lomani kemudou vakalevu sara, kau mistaki kemudou vakalevu sara. Niu, na matai ni gauna niu curu Viti, au sa rere tiko, sa dua na vanua tani, au sega ni kila vavinaka na vosa, sa na dua na ka rere vei au. Ia sa vakatotolo ga kemudou ciqomi au. Kemudou vosoti au ni au sa vulica tiko na nomudou vosa. Ka kemudou solia ga na loloma vei ira na tamata kece. E sa dua na ka vinaka sara. Mai na noqu vanua, ke au vakabula kei dua, au se bera ni sotava koya na, oi, vei iko, sa sega ni dau veilomani, sega ni dau veitokani. Ia mai Viti, au rawa ni vakabula vei dua na tamata au se bera ni sotava, ka koya na, oi, vakabula, bula vinaka, ka e rawarawa sara meu vosa vei kemudou. Sa, au sega ni kila kevaka dou raica ni sa dua na ka vinaka sara oqori, ka sega ni tautauvata ena vuravura taucoko. Kau taleitaka, kau mistaka na ka ya, na rawarawa meu vosa vei na tamata kece mai kea. Kila tale ga ni au sa wavoki tiko vakadaukaulotu, cava ga na vanua, cava ga na nomudou vakabauta, cava ga na nomudou lotu, tou sa marau ga me ciqomi keitou na daukaulotu, ka solia na loloma kei na levu na gauna na kakana vinaka. Au mistaki kemudou vakalevu, au vinakata mo dou kila ni mo dou sa dua na tamata vinaka sara, dua na tamata ni vakabauta. Au taleitaka vakalevu na nomudou vakabauti Jisu kei na nona vosa.